រានពោះខ្ញុំដែលកំពុងតែចូលរួមមើលខ្ញុំមើលតែចំណងជើងដែលអាត្មាដាក់ហ្នឹងទៅបានហើយដូចថាថ្ងៃនេះសឹងអាលុយារាត្រីវែងឆ្ងាយសម្រាប់អ្នកដេកលុខ្ញុំតាមពិតទៅបានជាសឹងមលុអាត្មាចង់ឆ្លៀតនិយាយពីរឿងនឹងតិចអពិថារាត្រីវែងឆ្ងាយសម្រាប់អ្នកដេកមលុខ្ញុំត្រង់ចំណុចហ្នឹងប្រសាពុតបងសំឡែងតាបងចម្រើនពរញោមអត់ទាន់សម្រាប់អីដេកលក់នឹកឃើញសល់ពេលវេលាឡាយវីដេអូនេះតាសម្រាប់អ្នកដេកលក់ដូចគ្នារត់ឡងដេកបាត់ហើយនៅក្នុងសម័យមុននិយាយអំពីរឿងអតីតបន្តិចថ្មីបើវារឿងហ្នឹងវាមិនប្រកាសដល់ញោមមែនមនុស្សយើងសពថ្ងៃគេប្រកាន់គោលការណ៍គេថាម៉េចគេថាយើងជាមនុស្សសម័យហ្នឹងជាមនុស្សប្រកបនិយមណាប្រកបនិយមយើងជាអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រហើយគោលការណ៍របស់វិទ្យាសាស្ត្រគឺចាប់បានមើលឃើញណារឿងណាដែលយើងមើលឃើញភ្នែករបស់ណាដែលយើងចាប់បានដៃឬថាវាប្រកបដល់តន្ត្រីហ្នឹងបានហៅថាវិទ្យាសាស្ត្រមែនអត់ចំពោះរឿងណាខ្លះដែលវាកន្លងនៅតន្ត្រីរបស់ខ្លួនមើលថាវាគិតមិនចេញណាវាវែងឆ្ងាយពេកហួសចង់ហួសគល់ពេកទៅវាអាចថាមនុស្សសម័យនេះមិនទទួលយកទេចាត់ទុកថាជារឿងមិនពិតជារឿងនិទានអញ្ចឹងរឿងដែលអាត្មាត្រូវនិយាយតទៅហ្នឹងមិនមែនរឿងក្នុងសម័យហ្នឹងទេខ្ញុំរឿងសម័យប្រឡងផែនដីហ្នឹងទៅទៀតប្រឡងអាយុនៃពុទ្ធព្រះអង្គយើងទៀតគឺនៅក្នុងសម័យពុទ្ធព្រះនាមកស្សបៈនៅក្នុងឥឡូវវាជារឿងដែលកន្លងទៅយូរក៏ដោយខ្ញុំវាសំខាន់ត្រង់ថាតើគេចង់និយាយពីអីកតិរបស់វាណាគេចង់និយាយពីអីអារឿងព្រឹត្តិការណ៍ហ្នឹងកើតឡើងពេលណាណាខ្លះវាមិនតាក់ទងយើងក៏ពិតមែនខ្ញុំប៉ុន្តែវាបន្សល់ដានមកតរឡូវនេះជាកតិធម៌មកតរឡូវនេះនៅក្នុងសម័យពុទ្ធព្រះនាមកស្សបៈហ្នឹងមានសេដ្ឋី4នាក់ខ្ញុំសេដ្ឋីជាសម្លាញ់គ្នា4នាក់កូនសេដ្ឋីកូនអ្នកមានអ្នកមានគេថាកូនអុកញ៉ាយើងនិយាយពីសាសម័យថាកូនអុកញ៉ាកូនឯកឧត្តមគាត់ដបោលុយពេកខ្ញុំអ្នកមានដបោលុយពេកវាមិនដឹងធ្វើអីចង់ទិញអីចង់ចាយអីចង់ស៊ីអីវាគ្រប់វាគ្រាន់ទៅវាមិនដឹងធ្វើម៉េចអង្គុយជុំគ្នាភាសាគ្នាតែយើងត្រូវធ្វើខ្លួនឲ្យសុបាយយ៉ាងម៉េចបានទៅវាថាធ្វើម៉េចទៅឲ្យវាសុបាយខ្លួនខ្លួនជាងនឹងទៀតណាបងចម្រើនពរយំរាត្រីវែងឆ្ងាយសម្រាប់អ្នកដេកមិនលក់ឥឡូវនិយាយពីរឿងនឹងតិចពាក្យនឹងមកពីណាវិញនឹកឃើញដល់ពាក្យនឹងនិយាយពីសម័យពុទ្ធកាលតិចដល់ពេលអញ្ចឹងម្នាក់នោះគាត់ឲ្យយោបល់ថាឥឡូវគ្នាយើងមានលុយច្រើនយើងធ្វើអីកូនអ្នកមានណាគេជុំគ្នាគេថាហេយើងរកលុយមកទៅទិញស្រាណាឆ្ងាញ់ឆ្ងាញ់អាពួកស្រាគេលក់ថ្លៃថ្លៃយកមកអង្គុយផឹកឲ្យសុបាយម្ដងគ្មានអីជាងនឹងទេព្រោះហើយបានគាត់និយាយអញ្ចឹងខ្ញុំចេញយោបល់ហ្នឹងថាមកពីគាត់ចូលចិត្តស្រាដល់ពេលចេញយោបល់ចេញស្រាមកហ្នឹងគេតែចេញអីវាតែចេញទៅចោលថាអស់យើងទៅហែកណៈប៉ាអីគេអត់ទេពួកឯងចូលចិត្តស្រាមិនចេញស្រាឥឡូវមានរកស្រាឆ្ងាញ់ឆ្ងាញ់មកចែកនេះផឹកដល់ពេលម្នាក់នោះគេថាផឹកស្រាមិនឆ្ងាញ់ទេតាមយុវល់ខ្ញុំប្រមូលលុយគ្នាទៅទិញម្ហូបអាណាថ្លៃថ្លៃបំផុតខ្ញុំអាហាងកពូលកពូលគេណាអាមួយចានរាប់រយដុល្លារគេថាពួកយើងទិញសៀឆ្អែតឆ្អន់ហ្មងហើយបានគាត់ចេញយុវល់អញ្ចឹងមិនគុំចេញយុវល់ថាងទៅហាយគណៈបាក់គេសិនគេលោបានសង្គមវិញចម្រើនឯងអត់ទេគាត់ទៅចេញយុវល់ថាឥឡូវយើងទៅទិញម្ហូបណាវាឆ្ងាញ់ឆ្ងាញ់ពួកគាត់ទៅចូលចិត្តស៊ីអាគាត់ហ្នឹងកូនសេដ្ឋីម្នាក់ហ្នឹងដល់ពេលម្នាក់ទៀតគាត់ថាអត់ទេអត់ល្អទេខ្ញុំបើតាមខ្ញុំយើងជួលពួកតារាល្បីពួកតន្ត្រីពួកអ្នករាំពួកអីហ្នឹងឯងមកឲ្យមកបំរើយើងមកលេងដល់ផ្ទះហ្មងជួលហ្មងពួកគេសបោលុយកូនសេដ្ឋីហ្នឹងអាទី3ហ្នឹងត្រូវគេបដិសេធទៅអាទី4ខ្ញុំអាទី4ហ្នឹងបានធ្ងន់យោបល់របស់គាត់គាត់ថាទេយើងសបោលុយអញ្ចឹងណាធម្មតាគេថាមិនស្រីស្រីគឺឃើញលុយដូចត្រីឃើញលុយអញ្ចឹងគេថាអញ្ចឹងឲ្យតែឃើញលុយដេញតបាក់គេគិតអញ្ចឹងយើងយកលុយទៅទិញប្រពន្ធកូនអាណាគេដែលយើងពេញចិត្តបច្ចុកអញ្ចឹងណាដាក់លុយអញ្ចឹងទៅរត់ទៅខឹបអាត្មាបានចោតញោមស្រីស្រីថាអញ្ចឹងខ្ញុំប៉ុន្តែធ្វើម៉េចបើសេដ្ឋីគាត់គិតអញ្ចឹងអាត្មាក៏និយាយតាមនោះទៅណាញោមស្រីស្រី
ติดทาธรรมาประตูโยมได้ทาใส่ใส่นาจอบเลยปรอดดึกเนี่ยแต่บัวร้องน้องกอดกันยังอาทิบุญก็ทาใส่หน้าได้เอาลอยให้มันสลายก้อนใหญ่จ้ะมีใส่หน้าได้ยังเอาลอยยังล้มล้มให้มันสลายยังเดี๋ยวไปยังกอดสำหรับจะตามอาทิบุญจอบเลยเราโยตามอติบัวนะตาผมมองลุยเนี้ยกองเตะไทยน้องดาเตะเตียงกองเนี่ยสระบเกมีนใบหองใบคลาเกมีนกูตัดดังคลาในกับมองคลายคลาหนังไอ้ให้กับประกาเมนต์ตื่นอายุมนุษย์สมัยมนุษย์อายุปีหมื่นชั่นน้ำอดมีนไอจำไรที่น้องอายุปีหมื่นชั่นน้ำอดมีนไอจำไรที่บางโยมเมื่อแต่ขนมรุมวงมนุษย์เยอะโยมมีอารมณ์ทาวิ่งโดยจิหูหายไปปูมนุษย์อัดสมัยน่ะอายุอัดตามร้อยไหมยังเคยจะจับปีอายุตั้งปีการปูมาเมาหลอกดอกมาโรยนึกอ้อยมีนานาเลื่อมมาโรยดิอย่างนานาได้บานมาโรยดอกมาโรยแบบเพลินจีเรื่องจำไรมโนอะไรถ้าจัดสับตัวเจ้ามาดอกอะไรเนี่ยจัดสับมโนได้เลื่อมมาโรยนึกวิหัวเปย์ห้องปัญญมเตรกันแย่สมัยโดนตาบอยมยมอัตมานอมยมวิพีอันติสมัยโดนตาบอยมผมโดนสมัยนาวีลงลุยหลังปิดตรำแต่สมัยมหาเกลเจ้ามหาเกลสละสนามได้บ้านมันซอลตุกยังไปทำมนุษย์กับบาสปันบาสโลกับบาสล่ะอายุจะเดินน่ะเลอะเลยทีเดียวสมัยน้องเวียอายุเวงจังมาดอแหละมาดอสมัยยังมันลงชายจิตมาปอนชนามเชียงมาดอเยื่อได้มนุษย์ตัวหอยยมจับปินดัดเบอร์มนุษย์สมัยดังตัวมีอัดตัวยังเวียไอเตอร์รู้ได้ทาภาษาปูทาโตเตอร์มนุษย์อายุตรำดอกปนชนามงบไปเดบทาเวิร์กโวนะเพียบวอร์เมนเทนโพลิสนาออเตอร์มนุษย์อายุดับชั้นดับรามชั้นน้ำงอบแถมน้องอะไรเงื่อนกันมือจำนวนโดนตาบอธรรมะมาเลย80ยี่ตัวตาเลี้ย80มาเลย80มาเลยมาดอนแล้ว70เนี่ยกำรอเขยเนี่ยพงมาธรรมะเนี่ยกำรอมีเนี่ย70นะ6เตอร์เอาแต่6สลับเลย7 6 5ตาสลับเลื่อนจริงใหญ่ๆในสากลเทือกาทุนวิไอเตอร์รวยได้มนุษย์เดินทอยมาซอลสายอายจีอายปีใบโรยชนามเต็มตึ๊กสายซับสามซับง่ายใจเลยเจ้าปรามปอนชนามสมัยไดเมเรียนบอกภาษาปูดวินิออเตอร์กรุปรามปอนเป็นภาษามนุษย์อายุดอกปรามชนามดอกปรามชนามหนึ่งมองงอบมองสมัยนั้นอายุเต็มตึ๊กเจ้าไปยังเกิดลางเวียนเจ้ามนุษย์ไอ้ลางดึงหัวดอกเมินชนามได้ไอ้เตอร์รู้ที่ไอ้ยังอ่อนเมียนได้พลายทีดอกไปยังเกิดดอกจมดอกนั่งเท้าเรื่องลางจ้องวิจิเรื่องธรรมดาที่ไอ้เมียนดอกเนี่ยอายุปีเมินชนามหายบ่ร้องน้องไงกอดปลากอดก็ใจจีวัดบอกกอดนั่งตะขนองเรื่องกาเมสมิชาจ้านะลุงหลอนปูปนโกนเกนั่งปีหมื่นชั่นน้ำยังเกิดมือเป็นติดอยู่นะหอยประมาณดองตั้งปีหมื่นชั่นน้ำจะบ่ายยมบาปลงทำแบบเวียไอ้มีกุลเตอร์โดยจิกาซีมเปอร์ยังกาบกุลยมซีเดบอมซีมีกุลเลยเปอร์ไอ้มาดองมอกระดาลจะประดามถอยนะสาบดองจ้องสาบส้นมั้งจ้องกาบกุลเดบอมด้วยท่าตอนฮาเวียกำราครั้งเราเวียกำราคลังวิมีนวิทเวอร์อาวิเชียนั้งจับดามการกาสมกอธาวิจูวิจิรบกุยจองปนเปิดตีมพอดในการวิตรสาบโซนติมลองบารองนั้งยมกอดประปรดยังนอมคณีประปรดตามนั้งประมาณจีปีเมินชนำบรรทมปีสลับเต๋อแถลตะนองโลหะคงพินรุโยมประกอบจีสู้ได้โลหะคงพินรุเนินน้านะผมสู้ธรรมดังไงท่าตามเปรียก่อนตัดดังทานนี่จีตึงเวิร์กบาปยมือตาหายบวียังไงดังทานนี่จีเจ็ดเอากุศลหอยยึงจะบาร้อยท่าเอาไว้หน้าได้วิมีนจีดาวไว้หน้าได้จีหายวิตรตะมีนพอละวิมันได้ดักโซนี่อยู่เลยดอในจำนวนหน้าธรรมจังใจเรื่องคางกลางแต่กรมตอนโจเรื่องบารองหนังติดใจปีเรื่องใจปีเรื่องดำนาในการพอหนังติดปีพบโลกในยมสร้างล้างดอยทว่าแต่ปีดิคือเนียมมันเนียมมันเนียมหายนังรูปมันนะพิศาสมัยเยอะแค่รูปประเทศเราไปพิศาเนียมก็เอาชิโมทาปุทามาปุเลยจังจ้องนะเอาแต่มรงบ่าวเวียนเหม็นบุญนะรูปประเทศอาศัยรูปประเทศมวยไอ้ตึรูปประเทศอาศัยรูปประเทศตึกในเพลิงจอดามเชิญเนี่ยวิอาศัยชีอาศัยสมดาวเปรตตึกอาศัยอาศัยคณีเวทนะสไตรูปประเทศต้องรูปประเทศอาศัยรูปประเทศกรอบปุ้ยอาศัยในชีอาศัยตึกสัตว์รูปประเทศนะตึกเทียดตึกบุญตึกใดเพลิงชอบคือจีรูปประเทศอาศัยตึกอาศัยจีอาศัยกับน้าวิเชียนเจนจีเมย์เจนจีเทียงเจนจีพลายเจนจีก้าทะเลหมอกบานโคนดอกสาทำไมวอลจุ่มเนี่ย
រូបធាតុអាស្រ័យរូបធាតុជាទម្រង់ទី1លើលោកមួយទៀតរូបធាតុអាស្រ័យនៅនាមធាតុនេះពួករាងកាយរបស់យើងនេះរូបធាតុអាស្រ័យនៅចិត្តនិងចេតសិកដែលជានាមធាតុហើយប្រព្រឹត្តទៅជាមនុស្សជាសត្វដោយការសន្មតនឹងទម្រង់ទី2ណាដល់ពេលទម្រង់ទី3នាមធាតុអាស្រ័យនៅរូបធាតុវិញនិយាយដោយភាសាផ្ទុយមានន័យថាចិត្តនិងចេតសិកនេះអាចចម្រើនឡើងបានអាចប្រព្រឹត្តទៅជាប្រចាំហ្នឹងតោងប្រស័យនៅធាតុទាំង4នេះដល់នៅការសន្មតថាជីវិតសត្វមនុស្
chết ta sắc thó có chỉ điểm mật thiết Asrai nâng chật đại chỉ điểm mật thiết Asrai nâng mật nô thuyền Asrai nâng mật thò mìa rộp đại chỉ điểm mật thiết Tao bà sai khí nế ách bằng cát bán thì chỉ vinh nhiên Nhưng vậy thà chỉ bà đệ kê đầy gia rồi viên niềm mật thò nâng niềm mật thò Tôi thà khi chê nhôm nhận à rộp đại mình chỉ tì bánh chất về chỉ điểm mật thò Chật Asrai nâng à rộp đại mình chỉ tì bánh chất bằng cát bán nữ mật nô vinh nhiên niềm mà thoa sai niềm mà thoa bằng cách gì vậy? Lơ bị phục lộ bị phục lộ đang sang lang đòi thiệt pì niềm hay nằng rốt hay bị bật tơ nằng thùng rộng buồn này. Chắc á nhóm mình ai khơi nằng rốt phải đấy. Tại nhóm mơ hai bảo vệ anh ban khơi phiệp chợ sai tha nơi non phải chịu bòn đi. Từ tạm rừng bờ đòn nắng quạt ban nhang ạ của so là chất ở cát láng từ non sợi tre từng lại. Cồn pro cồn sợi bảo kế nữa nè. Thôi mà đào đầm đấy nhóm vô là đầm đấy. Nhôm thọ miền nằm đấy nhôm đắng á, ta về sập hiệp bài mình, à khơi cái hỏi tròn đúng nè, à chết ta sập thọ đúng không? Đại về ọt chọt thì môi nâng chất, à nó về cá láng, à nó cá thanh niên mà thọ, bây giờ về chập làm thôi cho lần nào nhôm về mình chọp ấy, về tay thì miền phò bảo vệ, về miền hái, về miền phò bảo vệ, về mình lại prà chạ thì, chắc à có so là chất tầng lai rồi bỏ rồi tầng buồn nè nâng chỉ hết, và để xoắn thị với nhiên cầm nào đại miền được non ao với chơi nở rũ nó, lô hạ công phi nở rũ chỉ phò. Dân dân mưa hạt dân mưa hạt bảo vía dân mặt bàn dân ảnh đang thập hoa và còn chỉ miếng là mặt khá đấy rồi về tầm đẹp tầm nông nên chẳng á à tham thọm dây ôm ma và mặt đông ô tô thà cái bạc tham rồi mai khang mục đại nhôm trợ đào tới nước biển đào liền mụ thôm à dân về ao tới mưa là toàn khơi như việc ngày về và nó về dân mưa chặt bị trong trường dân tới dân khơi đông liền mụ nó mà đông bị đông á chỉ niệm mất phải nhai đằng thà to tới nước cường tài liền mụ mấy này mà giang tới dừng hất khăn vào biển chọn bọn một thùng khăn soi nữa dừng ai stone đằng thà biết mặt này ọt hay đi vì bà con chỉ miền tài liền mụ nó bất bà con mẹ chắc nhung rương ạ của so thằng lái đại về cát lang háo chứ vì non mộng đại chỉ tua sang khá là ạ của so đi của so nữa non mộng được bà đệ xuân thị vì nhiên nông phúng tới tầm miền còn là thà bia thật nực nông bị say để dừng mặt ai bỏ tới tam cô ca vị chia xác cứ chặt ban đường mưa khơi nhầm dồn lên tại này dây bị rừng vị chia xác cứ chặt ban đường mưa khơi nhảy cô ca bảo kê hai áp phục hết đó nó vị chặt ban đường mưa khơi như vậy vì mà ai chặt ban nó bị mưa khơi đâu chặt khẩu tiền tại giờ mưa hai bảo viết đang thập có chỉ miền phò như vậy tới tam rừng nó bà sang polan sầm này thà bỏ tặng bồn nè nó lẹ châu tới non lô hạ công phi nơi rộ nó che nơi non nó rộp mơn chân nằm luôn đó pe sầm mai bà bột bong dương trả đằng lang nhầm và bột bong dương tra đằng láng nè và tên niệm sam nạ cổ đóm nè non thằng ngày mỗi bữa chia và niệm bờ sen tị cao sò nợ đài cao sò nó và tiền đìa nữa quạt nó quạt là một cảm bữa chia nè quạt là một cảm à ngày mỗi quạt đào chọc từ gà ta và biệt bơi và biệt phô mấy nữa nè trộn mờ nó câu cả và tẹt sân nó câu nhưng bữa chia sao máy môn đánh dần đó là ngày đó khai cái thứ bồn chlong màu sọp ấy chlong sọc chlong còn bỏ kế từ vị trí cái hai rồi nữa sọc chạm bạch cà bảy nữa nè mà dương thọ miến này nó đó về vị trí nó vẫn miến vẫn trâu trung thoại ná bổn luôn ái miến nơi vàng nó xây xong mà cái nào đó về từ đào mưa nữa sọc nữa phốm từ bị trâu phải cho miếng mà nè miếng nó sạch vậy nghe phần miếng nữa hiện về trên luôn đây ở hiện ở vị trí mưa cho để ở tam bộ uất bị tiêm màu vị trí này còn là khơi hói miến làm rết tới một lần rồi bây giờ tồn đầy tồn trường mà nực tần điên đấy trong giờ cái mà bong nó về từ xã xuống tới thằng cái miền bắc đây à miền bắc đây cái đây bị chia chẳng bị chia bị chia một phe đang ban miền so lừa phản đấy thì lại cho lên như là nữa về đấy ngày kim cái thối nhà kim chọn ban bị chia đi và bạn gì kia à người ta cắt mồ đồ về miền xã miền này thông những kê tới vẽ đang cho chúng ta cắt tất cả đây ở kê từ giờ bộ bồn cồn kê từ thời tam trận tới nè cầm bị cái đầu với bạn đây vót và cắt rộp bọp và chia tập tay bọt đòi dương tùm nẹ đòi dương và để chia khắp bẹ lên thử ấy cả tàu
cái ao đây là viang mà đông ấy chẳng mơ thì xả ấy vạ bê bụi sơn lo nhưng mà phải chia lớp hai đây sơn biên thì tịch chuột à thì tôi lại chào hỏi thì xả ấy thì xả chưa đặt trong chị đào nữa thì chia là đây là thật nơi toàn lời bán nó chặt tục thà miền vị thị xã nông ca cục cầu và tây bàn còn ba hơi để ai trên nơi bàn toàn lời vì phục lỗ chặt đó hay phải chia chuồn cá miến của miền tây nông niêm chia phải chia thì chẳng á thà để xả ấy nâng phát đam đo phải chia phong tại để sàn chẳng để sàn trong bàn nhận sọc kim tục của bạn chơi nhiệt bình để sao mai dương như mưa bọt mai dương mưa bọt mai dương tịnh tịnh varaman đi varaman đâu chết tha ti man ti man cắt đây ở xiêm khác tàu nó khơi như tới pru hai tới rừng khôn ai nó phổ phun đây chẳng tới cắt đây ở từ ena thay khác tàu chạy nó cơ trên dịp pi chẳng tới pru hai đấy pru rừng từ khôn mui côn hay ta chạy nó cơ nó sọc đá cái nhóm à sừng kia pi muốn à ta cái na thay cái châu mà vay dương nhá thay loại mưa bù bón cái men dầu ta chơi dập hóa này mình men dầu ta ôp co bộ miệt phải thì cái chun mà nó tập phong cái rôn kia tôi đi cô cả bay chẳng dầu ta sọc kì do tôi đo nó hay vật hạt thơ chia do từ chi tuy sạ cam mà co là do từ chi co sang là từ chia nhận thơ và lại tức là anh à pro pro miền cầm lang thế kế co ai căn đai căn lồng pây nó anh vật hạt và cho mà nó có một vay nó cơ mai vinh chuồng cá mai mai một vay thì sao thay cái chè rôn mò chẳng từ đặc biệt anh vay trên anh do một vinh mò bay được cá là ấy là tích tích ở nữa ngọc mình tích gì hay đây xa là ná nhớ cái đó thằng đây xa tu đi chia thì chia vì môn dòng dòng bàn chỉ kia lên tục á bạn gì về đang tục tay thế luôn nơi cặp bè môi luôn môi đi tới kia chẳng bà bạn mà xì cái soi nào cái đại anh chẳng bờ biển của nó thua ấy tới được bờ chia thay chứ nó phù mì phù là đồ giả đẹp vào kia nó còn là bờ chia cái chân nhân máu bờ chia bờ đọt cái bài trận của bờ chia nó có đôi thua là về bờ chia lo đi là về giống kia mình tục vì chỉ đương lo hao gì cả để kia mình tục là má cô xa thụ đài rồi cái đó hai cái bệnh miền nam lại ấy phải đi chia nó vì muốn nó cái tâm lẽ cháu để sai chẳng được phục lỗ nữa phải đi chia na đây cái tâm lẽ cháu được phục lỗ chỉ được bơi na và bạn ruột bệnh và sản ruột ruột chè ruột hay đó về và sen tị cao sáu đó chè đặc bao quạt chẳng quạt được khơi một bồn kê chẳng quạt cái đó cả hai cái quạt đầy sóc đầy ăn lỗi nhá sai lăng thì vô bồn kê mỏng prà mạt vẫn có thà để mà sân thì vô bồn kê đem mà đong tới vì hô hai p bộ mình trai được non vàng non ấy kia mưa phơi mưa sẽ đam tới vì hồ hạt bay vậy để mình thần đâu mà giang vào đây kia nơi ở chừng ngô chẳng thương mày chê tòa vào đây nương ngóp bán dầu nương nương bàn vì xòm cua nữa để than nương ở đây hay mềm mại hay phải đi chia hai một chỉ xây xong mày giống mình thần đâu này đã về giang cốt mình chia mát bò cốt ở hai bò đó thả bò đó ấy nhá à lấy phải đi chia hai này anh từ pra châu từ thừa nhầm ra phải đi chia tàu bò đó đang khôn mong để mọi người bơi ngày đang khôn thả bò con chị đây xa bộ anh khá này ở rồi luôn đấy mà này, đọc về giống không tập răng bao bơi chia nhung, chuyền chuyền sạm sạm, ở đây đây đã đã chờ chờ cùi cùi, bơi chia rồi chắc không họ bán, cũng có tiệm luôn, cái thằng mà đông miền miền dưới đây sập màu, các bài giống nhung miền cao bây giờ bây giờ anh kháng à, về khá, và sạm bột, dây dây Obama sạm đó bị khẩu ta bị khẩu đây chỉ nè mình miền đây và mát nè chỉ nè nơi này chúng tôi chỉ vẫn khơi ra sẽ đầy sạp mình tiền toán Obama đôi bị trực hiện trong đai với lơ cả co chẳng chẳng hỏi đã ở tôi kêu tật tôi còn tật tờ này hiện tại cặp bút nhưng cắt co chào là tại bữa này đào từ ở cặp bút thế dân tục chỉ vật ta bên đây Obama đó nhung cặp bắt trong lơ cò hỏi tôi còn tật đào từ thì thà ta cả lạnh thì cắt co chào miền đây Obama đấy bà cặp bắt trong chỗ cò chẳng ở đây vì khẩu là thứ tục chất trong thà sẽ đầy sạp nó nông pe độ đằng hàm trên của miền nông pe độ hàm chỗ cái miền ngọc pe na cùng đằng này đối với dòng lục băng trái này đối với bật chuông co hầu nó khơi là đường còn băng bạc để bạc để qua trời thua còn mọi sập tới ọt bàn trả đằng đối với bờ đông nông giang đây nó khơi là đường anh nhà qua bên chia thì cắt co và giặc miền đây miền bồn đấy bên chia rồi chào cũng không bán đối với miền đấy nó khơi nào miền tầm môi đấy thường che chẳng à lỡ dương pra ai nữa ai nó bật láng chập đam chế nhá từ prey hay một pin, prà cái bị đai mẹ cả thẹt từ prey hay một pin mình chết đi nè. Từ dọc đây ắt ở dương, đây ắt, phù sa mai môn bơi chia cái cọ sọ đây ắt bảo kia, đây rôn bảo kia, đây sabu cái gì, đây nó lo. Tạ từ dọc đây đúng không? Từ prey hay một pin được sao nó, miền cái lái nó từ dọc bao, nhập cà chung ở bề dương,
hỏi dòng mọi toán về để dân ngôi tập về là nghỉ ra kỳ bị bất hỏi về chiếc ngôi tập là nghỉ ngày xưa thì ngôi tập là do mọi toán ba mình toán thế này anh mua tháng thôi khỏi nhà cắt cả cò nè còn mình chẳng bỏ nó bật láng phía bây giờ tôi bốn rốt tờ bốn ra bắt anh mình rốt thế anh nhưng phải nhập 5 bài 5 tấn mà bài ở chân đi bài này chai lói nhóm còn nơi chai lói cho mùi nâng vì nó lại ổn ổn nó chọc bệnh chọc ấy tên được thả đào tới tam phái chân này đòn tớ mến trong tớ ban thầm lại tiết quá nó tớ tớ hỏi thầy bệ bọn xong tê và đà rẽ nà ta rừng ạp bây giờ nơi tiết nó nhóm thả mượm khơi chứ quát bỏ bài ở trầy phong dùm phong ai phong xong vò ở chua nhóm phong nó phải dân nị kê đê nà tê và đà cái ao thôi cái đồng đồng đầy ẩn nhớ mà vinh toàn tiền là về màu toán nhóm và đề chuyện đang tháo bỏ màu toán của ai nhận sợ ca thơm mơ cơ phong màu hỏi tiên viên là cơ bật cực hỏi chị bạp là cơ thầm mày muốn cái bật đo màu ghê bà mặt đo máu huyên hạ bắt đi là về còn lên phải bật mong bật tới quạt cho rồi còn cho rồi cô dùm nó thật nhóm dầu đầy ẩn màu hai vì đề chia mềm nông lạc nhóm lại sọc chỗ đăng phong bỏ ở đây ẩn nó vừa lồn lòng thuyền cho một nó mà mình chạy khởi nhạc luôn anh cho mà toán hai tay bị chia khẩu bởi chia chạy đây thằng khớp nữa đặt láng ba với bốn anh đi thằng chúng nó đi chặt được đàm là bị bà là nghĩ để cho hai bộ đó nó từ vọt nhầm bộ đó nó chặt đang phơi một thằng anh đặt láng đây cho bà lo miền tây phần na tây miền tây lục xoong này à trong chấm nói đúng không ạ cái lái lục liệt từ vô tây lục thà mà nu tầng lái sạt tầng lái á cả ba mình toàn miền phơi đó luôn mình lại đang thà bộ bộ thoa bộ xoong nơi cái bài tiệt đi lục vậy chứ lục thà lục tạo đó cái đây tụng đó luôn hai bàn nó khơi nhau miền lục đại tả nơi vọt miền bẹ nơi vọt tự lực hơn chọn men không chọn men cái thà từ đầu vọt từ đầu và tới chả hơi đầu tì phần tới đây nó khơi đây nhắc nhớ sara ao tăng cái tên trái nè thật sara liền bì dân tư thà má chả hơi từ vọt tới ở vô liền lũ ta chặt đại chót ban nó khơi vọt từ ban ngày vì ngày ngọp hơi rồi từ ngang thử đi cái thà mình lũ khuyên chọn tòa từ miền phây mà đỏ luôn ban bị nhẹ mình chẳng đây nữa nhóm nhưng bạn chỉ miền vị thị xa phát nó ca chui mà lúc cái chê cái đây cái tha cái đạn mà thân nó tha tha chỉ vị thị xa mỗi nó ca thường mà lúc đây miền mô hạ kháng nó ở việc nhẹ của mà lúc bộ kháng nó to tờ mà gặp liền bị gặp liền các bạn bị xoang nhìn vô lấy tòa là đây sạp một đo lốt bạn bị nhẹ bớt nó khởi nhau miền vọt miền vá từ đâu thoa á sẵn lại lộ bạn tì phẩm cả bà mình toàn miền phải đo lốt nó khởi tì phẩm ấy tí vọt ấy vọt anh hoa em chạm rõm tí bà đẹp nơi chẳng ngồi ngốm đây khởi vọt ấy đó về rốt từ vọt tới đây mùi lục mang một dụng nông từ hay bà đi chia nè là cười bà đi chia nè và bốn cái nơi tiền nó lào thì đê xa màu xa mây cả đau cả hai nhu nhu bà đọc nhu đê cả đau cả hai là anh sẽ lấy nhu định mình bà đi chia nó định dòng ngàn tích bà cặp tích bà yên tích bà cạch bà cần tích anh tích ngược cọng ngược cọng nữa nè miền bạn đê nha nhu nè đội tê thamà nè bạn đê nhu định lộ bà sao đó về quạt đê mình lộ vì châu rương dương này có bộ hành dây này đó bê quật đây mình lỗi nhóm à sát là rụ đẹp mà dây buồn thẳng đào mà nhé dây bị rừng buồn nhẹ đại thư rừng vừa khó nó vì chạy đón đó bê à sát là rụ tôi ngon không về vì phô chạm một cái tiền vì thật vì từ lịch châu chứ lịch châu tức vì châu một vì sai mùi vậy còn đó bê đại mà đó lờ mà đó vì trợ bàn sai xâm lên sai bàn mà mặt thì mặt mới nhé cô lịch từ bình thường mà mặt mình cũng từ bình mặt từ a sầm lên đó nghe từ ban phụ ạ mình nuôi thằng lái đang bận đa đòi bơi chi đang bận lừ và đòi này rất là vị trí ở nó cô bảo bạn tôi nhiều đấy nhỉ còn thằng mình tầm khán để tầm đạp nhôm là thắm à còn thằng đang thà bơi chi ban lừ sầm lên nữa lừ sầm lên nó với khai nhôm sầm lên ạ mình nuôi sái với khai bận nào thôi sầm lên đi theo cái chấm lái nhôm prư nhon prư nhạ khoáng chai rồi việc với nhôm đa đa từ lừ sầm lên tẹo bánh nhá cả vùng từ cật anh tẹo bánh vào từ khoáng chai nhá quạt nó phơi lon thao mà cái thao cát ấy chứ cát ấy chứ xong đây trong lại mình lon bên được cờ chứ mà qua máu cùng thà nói đó đó xong lên chồng xong bây giờ cài lú ngay cô xoang này mà khám cái gì mà đong nhẹ là xoang rồi rồi mà xong lên sạt rồi nó xoang vào nào được xoang chai rồi cần tập đường phơi lạnh ngọt để chía chả đang phơi lạnh ngọt nó lên nặng miếng rồi xoang chai mỏng bật láng lên lên xua rồi lên xua rồi miếng từ xưa đâu prem mà đòn ta xong lên ấy được dùng mình nhớ cái đó prem nó vào hạt nó nhẹ thơ ca vén chơi thật cất na đang xong lên ấy thế đã tới ngật chân nhớ cục ấy cùng chênh cục ấy cùng chênh nó xong lên dậy cục đà ấy cùng chênh phần tái chênh nhà cần đất khôi mùi sao mà chênh thả bữa ánh chào thả đằng thế
bởi vì chia thay nhận ban ca nhưng còn đây anh chào mình bây giờ ấy cái ban ca phong chẳng á tại bữa anh tha sầm lên nâng sầm lên đi sầm lên lúc việc khó thần nâu nhưng anh trở prap tha vì miên hẹp chẳng rai ôm bật trộm nà mũi cao lạng ở việc xóm nâng sầm lên nâng bởi prap tha mình ấy thế bóng ấy sọc chẳng ra anh thông bà nà thế mình thần nâu bố sầm lên nâng chẳng lại nà đợi bây giờ prap tha bóng á bà con chỉ miên vì nếp bây á bà mình bà rịch bà lăng bóng trở kì tà đám bà mình giống bóng trở sắp bà mình giống cùng nâng cơ bóng mình bánh hại đầy vùng nhiệt bóng trở miên bánh hại bởi vì chia này lưng ngúng cơ thơ tam priêm thơ áo thơ bánh tay giống bố chia chánh thế bóng bằng áo đồ xí nó priêm cắt cô bà bê cô có bây đặt bố chia phương tới quập chật bè phụng bè tới ai thập về bần sạp chẳng rai nâng quan phụ priêm bị chết tử xí chóng ạ đồ bê màu chia xâm máy này cả tệ dương sọc ngay này cứ priêm thiết đụng lục để rô xí bà thoa sau đó tức ấy đúng nà áo thơ miền hạt cài mình xua làng tới nó khớ nhạc thì tiết màu sau đó tức á mọi nà ngọp ấy dân tư tay hòng tay ấy chẳng thì mình đã sao chắc là trên quy nhâm vậy tập biên anh em khát đấy đôi khi chọn liệt chọn mình phải vô thay nhau mãi ai tê dây gió nữa là việc đôi nhẹ ngọp được cọp bệnh muốn chứ không ngọp chỉ đơn vị tới anh đã sâu bị bao lắm là với giống vị chân anh đau phun đã lộ chê cho nên giờ này hay là phụ sao chắc này phụ này rồi xì sao chắc chọn kia tha chọn đến chập đam chân anh rồi bị liệt á phụ này sâu vì chưa thay ngọp tới vì lại lô màu trong đau cho tam tê hay gì chân anh riêng luôn chẳng thể đôi priem chọn ao thầm miên hát ngà bằng ao tơ bay xì nhưng mà nó pê khla pa sang po ta priem đôi cái chẳng priem á sát cái vì mà tôm tơ bồ tia nhôm chẳng vì mà mưa trầy nghiệt trầy cha chẳng vì pê để khơi nhôm để cho một tia vì thơm ta chẳng vì thơm khơi đi vì thơm phần này bắt bạc thơm được tròn tịnh thơm được ngụy định tịnh sát cái chứ không cái tam tơ lết mà thọ mới chẳng ăn ông giống mền tôm cái bay trầy bao kề phần thơm đừng thơm cản sờ chẳng á thơm đừng chay chứ mai người ta đừng chay ào ta kê phải phân này chả mơ về mà vơ về tới nó do tự ngon mà chả phải linh là ha na sẵn đó khổ chồng bream đông chồng thế đôi chỉ mình chọn cả đại giống đó bố chia dành từ đam bay cầm chặt bong ấy đo bong ấy giống đó về để bong bố chia dành từ viên đường chui đo tục ấy bong đôi thằng cất đam bay kê tự ngon giống đó thơ mơ để ai đang cất đo kê giống đó vẫn viên nực khơi tập lăng à ta cắt co bập bé do ta chiếm đã bố chia dành thì cho à sạch bập bé về tới nà về màu anh về đây sói chồng đập bên lục rồi xị bà thoa đôi khi này nhớ cái nè đạm bậy đỏ ụp vào trục chẳng rai đỏ nhiệt nhôm rồi xị sọc vào bay chẳng tới cầm oi chẳng tới à nhôm ai giờ nóng nó quan tài và chạy bố là tham à tiền thụ ấy lôi gì nó tham à ai chồng phụ kêu tì kêu ấy nó làm việc đôi khi này nó điền điền này chồng bị chọp vì nó màu to lớn này nó đập bên lớn thì miền bao hạt bao ấy thế cái bọt chảo thôi tục tay nó khát lôi lần này ấy pin bốn chân pin ban cài phong, ờ thằng vừa đi chia được tiết, rồi bàn po nhôm, tạm mưa nhôm nhẹ mưa đợi chân đợi cài của tê tạm mưa, bạn nhôm hà nó phử, mà đây ngất, đào pe chân á, ban bốn chui đó, niềng nung tức đây niềng malika chia bốn bỏ vừa đi chia hay say chán bằng tao khâu cả ba lại tao thà là ngu nga bọn ai này thì chưa ai priem nó bọn ai nó học bài sát tao sơn co thà lây o tăng tô nạ si chưa đó nà bồi chiêng được ba phù thông bồi chiêng sen thì co so đâu có ba phù thông và nó prania bọn bọn thì ra này tha ai muốn chứ tha prania thì nắng á chỉ sập bao nhiêu đi và cài o giang mới cùng tao xua ba nó khơi nhỏ mẹ tao xua prania thì sân ta ai nó khơi nhà bà đào hận phơi vậy nữa mà đang tập về oai cha và đang vào chỉ sắp bay nhú hãy đang đường anh cột bàn phong ấy hãy đấy bạn anh mình từ xuống đọc bê từ xuống tới nhôm phong prap tha admin on trai đọc ông thì nút chia sầm lấy bao sạt phải phong lượng vương bia tây tạm mò vì muốn mình lúc nữa prap bệnh đằng chồng buồn nè nâng cột phơ cam cứ cam bê sổ mịch chán đọc về bàn màu sao máy bây giờ bàn bố vị thầm mắt mà tụ xạ nẹ sao à môi bộ bàn tụ lịch lập thật bạc à môi tầm bàn xạ tầm bàn bàn dây phóng hà mọt sốt bàn xạ nhá lịch thật bạc tụ tạ ra là môi bàn tạ môi bàn sao lịch thật linh thật bàn bà xàm bốt bóng dùl bầm nòng bóng dùl bầm nòng bóng à sát bốn cửa nữa vì trong dây ấy chắc nữa chứ bóng dùl bầm nòng bóng sát bốn cửa bóng trong dây thà à sát môi nó vì trong dây thà luôn vì nó sau đại lăng na sau đại vị bà đệ xa đấy nè thà anh ban cầm nào chiêm mà đong mình cua na từ thưa cam mà cọ những sọt và sần bà anh nào ban ruồi những tì nữa nè
anh đừng thua bon chỉ nhận miền sơn miền tiên ta bây giờ nóng chặt bồn nhau nóng chặt á cất nhau ban ban hà mò tâm ạ chút mà bập ho đến cò mà nhưng mương cò mà cò nóng về để việc bốn về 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 nơi đại bàn và mang về tới vì mập hụt nhóm việc tôi nhập châu được với nhé ban tâm mà tụ nó mà nòng mà đào à mùi tiến về trong dây tha tìm bằng phót này bà bao giờ miền tây trong đại nhà rò bỏ ở sân khấm tha tạm mưa từ miền tây phót đấy tạm mưa từ bảy mà rụi luôn thế màu bây giờ thưa cam cà phê vì chắc là nhóm ạ à mùi tiến trong ban pol tha tìm bằng phót bao giờ từng lai đường miền mau bị na vì miền tây bằng ai tê chẳng dương pro dương từng lai bạn thưa cam cà na tại sao bà nhóm nông ban phọn pi tin đang dừng tại này ban phọn tin đang cứ tha chiến địa châu từ đầu của phốt đạp thua thua cả bộ chỉ tiền cái chế thực cận nông trận chứ ban mà tính mình đang thực lịch cho bị ngọt thế nơi trong rừng đang đai đai bờ sam phốt bong prà rụp bờ chia nông bong dây tha tì khía chia gạt tàu đặt tệ tì kháng sang ta sạ vô chân nàng cái tham bách riết trai về ngay xem rạp nhẹ định lụ nè để tham à nhôm nè mà phải bồn máu nó ra bởi phải bồn máu và nó về dừng viện đầy lỗ tới viên miền rộm tấn á cả tuần tấn vì thua dừng miền rộm thành dù nhưng rồi lại và nia là cá nữa tên là cá vì đào đài đài đó là về dừng từ tấn tới vì dù tới rồi lấy vì cá nó vì bà la mùi cá cầm nó trong co khẩu thả dù à dù à phát biểu phải bồn máu đây ta nhưng từ tiếng nia là cá mà đó sẽ đây sao thì dừng viên từ tấn khăn tới viên tàu lọc chia cá cá vô là vì dù nhớ cái thì khía chia cả đặt tàu đặt tệ sầm rập nẹt đây mình lỗ để trầy năng tài mồi đây bàn tay đôi chỉ dù cà na phơi năng cà na phơi từ mưa từ đi là cà chứ thì kháng san ta sạ vô chân nàng kia tha vô về chừng ngày sầm rập nẹt đào nẹt nơi họt phơi đào mà vô đập buồn cả lỗ rừng bầy cả lỗ đấy vì nơi tập buồn nơi tập đập buồn cả lỗ rừng bầy cả lỗ đây đấy đó quan tay sầm rập nè na đây nơi na nơi họt lang pe sẽ đây tập heo bài lang pe nhung vị chạy tạt đào từ xuôi kì đòn nơi thì chạy đòn nơi nơi tới chồng chạy tạt miền rom từng tầng đập với giống miền rom thắng mà dội đôi chỉ về lang ngã sầm rập anh chẳng mấy nữa nhung nhóm bạn lúc này thà thì kháng san ta sạ vô chân nàng thì khố pia la sạ sang xa rào sạ thom mang ở vị chiên ở tàng sầm rập vọt đạ song xa đi về ngày nát sầm rập chôn piel võ đã song sáng vì miền bảy vì miền cám cái lẽ sầm võ đã cám mà võ đã vị bạc của võ đã đấy tới cái lẽ sầm võ đã cám võ đã vị bạc còn đã dây tới vì về ngày tại tham dây khay khay nữa chặt bón chặt ba bò nhôm nè chỉ tu a sầm vẹt chỉ tu a sầm vẹt hay ta tu cái lẽ anh đang ai chỉ hát nó bằng miền tổng vừa nhôm rồi lấy mong pi phep là ngốn đó nè phép là ngôn ở chi hết á thàm dây ra tiệt trong dây thả à vì chia à phép là ngôn bao nhôm đó vì chia hết vì chấm rồi ao nhôm thơ từng vừa cảm rồi đấy cái lẽ sọt đã no mà miền nơi cam mà vọt đã miền cà thừa bót miền cà thừa ló miền cà thừa cọ cam mà vọt đã no màu nơi vị bạc cả vọt đã đọc về cam ló cam mà cọ để sạt bàn phơi hói no màu nơi phò cứ phải để sơn thị cầm là sạt to to tới mình chọn mình hỏi hãy được bệ ban từ cao chỉ sát thôi nè à vị chia đây mình toàn đại tới cái lấy sập vọt đã rồi sát nòng ai ở thưa nơi cam mà vọt đã tiệt cam mà vọt đã nó mong được bị bạc mà vọt đã đặc biệt giống vừa chung đôi cọp pu nhá si hái cọp sải tự sải chí mình toàn khôi tết đọc làng bàn phai bàn cá thẹn móc đọc tiền nhá và sẵn bàn đầm nào đang nơi thâm biến thì bị chọp hào đấy vì miền tìm phật đấy si hái cọp đọc làng bàn phai bàn cá si hái cọp và sẵn bàn đầm nào bạn đang nơi thâm biến ta bị chọp đấy vì miền các bàn miền của tôi chọn nhưng bạn được sang bột thà vọt đã xong xa đấy miền các bạn miền các tôi thì ọt miền tìm một phát ọt miền tìm chọc ọt miền khang đá ọt miền khang chồng trong này dưới vị trí tầm miền mà cha đã thể tham mình thọ mà na vậy na đây miền láng với trời miền khang đá hay còn miền tìm chọc đấy và tại sang bột bạn chẳng ngon thà vọt đã xong xa đấy đôi con đặt tay chẳng à, cà rạ bảo vía nẹt châu thì chạm mơ cho ta tì na chỉ tì khang đá tì na chỉ tì khang chồng đập về dân dân thì chắp đây mới cha đặt thế đi đi thay mình nhóm chắp anh ấy tìm mùi này ai thái nè bè ban thái nè à vị chia chỉ tìm mùi dân tha ta ông ban prap tha vị chia tìm mùi nè dân chắp đám son là mọt tha vị tìm mùi đập về dân son là mọt tìm mùi cầm đật khâu nó vị chắp đám cả làng tiền tham mình à bờ miền tìm mùi vị trời miền tìm pì chạy nhó à tìm pì chạy nhó đi xa tìm mùi nữa đập về miền tìm pì thì bấy mình trời miền tìm buồn trong vị trời miền tìm bằng phọt vào vía
đam trên việt tì mũi miền tìm phật bảo việt tam phật ở phía miền ban prap tha về chia nó chỉ kháng đa miền nào phong tham bị vỡ chôm vậy còn là phía prap tha bên này tới ca bẩm bạ viết là tha cốt khơi na cô bẩm bạ vì à về chia ai mà mê bên này tha về chia mê ghê đi phong trong prap tha về chia nó cô bẩm bạ mồn cả làm bạ thằng mũi tới bị bạo hỏi tại phía miền trong dây tham bị phục lũng từ bộ này từ tê sâu đam trên việt à về chia ở dương từ châu số tiền phong cho môn à về chia nó dậy gì miền chúng lao con suối chứ nhưng mà nói chung là về chia chỉ kháng đa cho môn à về chia vì phục lộ ngự vì phục lộ từ bông đáy sa la cho nhà toàn miền ấy đi sa tầm miền sẽ che sa ma sa máy này ai thì tem cạn của bà là và hai chỉ miền ai thì tem bé đây ta mới đi cho vì họ mới vì trên phục hàng đầy mất và đam vì ai bị chia ấy chẳng chịu đam rồi thà từ bông đáy về toàn miền ấy thì ai bị chia sao thằng ngự chân ấy vì họ mà mất nhỉ thà tê thà bao vì này ấy nó miền mà cha đã thế ban chạp dầu thà tì mỗi tì pì tì bảy bây giờ còn là prap thà ta thà cốt ban cho bà lo na thà cô tay bẩm bạn vì tì ai bị chia nữa bạn tái mình ban prap tha với chiến chỉ tìm mối tê cầm ao vô tham phục lộc đam tranh vì à với chia ở trong ấy nè khá bồi dài thì mình à vì phục lộc mới đam tranh vì à với chia sang tranh vì à với chia hàng đam đặc biệt trong miền đại xu thế đó nè cho môn à với chia nó đây từ à vậy môn à với chia sẽ chứ em đăng môn à với chia cũng đăng vì phục lộc đam tranh vì à với chia mà thằng đăng hoi vì phải đam vì đang chọn môn đăng tiền vì chè miền môn miền cào từ lâu nó chọn phải đem ban prap tha dần na rong tham mình miên kháng đá mình miên tì mình chọc miên là ca đã đối con là tê rồi miên là ca đã đối tham phụ bà mà nhận đâm nào đi ca vô vô rộ bộ rộ bụi rộp thòm chiến đó nè vì miên kháng đá miên kháng chóng đó bây giờ đây bọn con là tham này ai ta cảm bạc bạc bị ai vị chia tư bạc thầm môi tư vì bạc thầm hòa chẳng á à vị chia bánh gia sang khá ra bánh gia bình yên năng bình chẳng sang tì khô sang xa ra sang bia là sạ sang xa rào cái thà vọt đã xong xa là bây giờ mới cam gần lê vị bạn mình chê mình chọp tê đó bộ cổ phía sạ thòm mang à với chiên là tăng nẹ mình bò trừ nơi ở đây sạ chạy buồn sạ thòm mang à với chiên là tăng nhưng sầm rạp dưỡng đấy nhúng hạ đòi bò mắt tha chỉ bộ cổ phía nó lâu đi bộ dưỡng nơi tại đồng nào nó lâu cả nào dưỡng nơi tập vừa chốm hạ thà bộ cổ phía nó lâu sầm rạp rẻ hòn thằng lái lục bàn đặt nhà khuôn lục thà dưỡng miền tương lái miền thu đẹp đã cho hao miền khăn thầm đẹp chào là hồi miền cam nơi sang xa là bọn bạn cách bạn chào là hồi chia mất đất hồi hai lúc bạn ao mua từ mà hai chôn đòi chơi đây mà toàn bò trời nó tha chia bộ cô pia không tin đi chắc nữa nhúng chắc rửa dưỡng của nó thả bộ cô pia được không này nè không này nữa mà mình trong dây thành cho chúng ta thơ lo nó dùng cùng ấy chạy lấy kiến ngana pia đây ở dây chắc ấy pia không này tha dưỡng việc toàn râu play tranh khử nơi về lõi pia lố ra về bọn chúng vì nơi ta từ màu là bị còn bàn tay men trong dây than nhẹ chỉ buộc cô tôi chặt tê à đường dương dây đường pi là đất sạch chặt đất sập bỏ đói nó xây thiệt đấy rồi đấy mê đến phía bóng dây chẳng nhom dây từ tam cả sai thom tê sana men từ lâu cho lòng bình chẳng để bà nhom từ mưa bột được cá nhom mưa từ bị thả pi mà mặt chẳng nhom do từ dây bạt nạp bạt này chẳng ô phía thả pi là ngóp à ở ta đang có thọ có pi đấy đa chậu này pi là anh có pi là anh có pi à pi đuôi được nĩ anh mà rồi còn bạn dây anh có bạn dạy anh à pia đôi tật kia ta vì chơi nhà phơi nắng á anh có nơi miền ca khăng đây pia lại ở tận miền ca khăng cứ pia là công tha sau đây cái à chẳng biết đá bị đá của pia đấy công tha sau đây có bộ máy nó khăng đấy tòa máy ở khăng mặt bạc pia nhưng còn đây thấy thứ này máy miền tha được phải pia là máy dân tranh thơ nữa máy dân bộ này chạy thoa cho thoa mới nhọn mọt cái trong này bộ này trăm cái pí nữa mà bao nhiêu hai thứ bộ nẹt trăm cái pì khá là chồi cá chồi pì đang từng nhọc mọt kê nhầm liêng câu luôn anh toàn chỉ đẹp phong từ liêng nà kì chạy nhé pì đang miên đấy lục mộc luôn ai chỉ đẹp thân tơ chạm lục tiền pì phùng mặt má cái tham ấy đọc ai luôn ai à thân tơ chạm đọc kì phùng là cái tham ấy liêng câu luôn ai chỉ đẹp từ cầm liêng kì sập át luôn ai thân tơ chạm sập át kì ô anh chồng miên đây tham ấy miên đây tham này ai đang oà cần lẽ ở pot bị bị thả pia tam này anh chạm máu chứ này ở miền ca khăng ở miền ca cào ở miền thà ở miền cái này rồi chỉ phải hòn sân hay bạn ai chạm dương phạt nát phù dương bên phía là dương phạt anh ba anh dương liên cù à thấy anh toàn sa phụ mà lúc khâu dây dương nhom lột lá dây dương và bật khâu cái thao anh ba đi nhom anh miền toàn sa đây hả một thay lột nữa đã bị lột thay nhom vĩnh cho đi con anh miền toàn ở cái này nè thay cái nào à đôi tay kia thấy chưa không dương bạch dây kia thấy chưa mà giang mà nẹt tiền là người cho thon nhọn mọt chưa
à rương piêu đại bà sam pot po được không rương đại tham dây mình nhung dây tháp bồ câu na đại nơi tại vùng quê cứ phụ dương tương lai này rọt than ở vùng quê nào đi việt toàn pot á lục bài pro cầu mà để dẹn nó than đời lại pot hồi hồi dương nó bị dập tại pro mình ban trong dây thai dương chỉ bồ câu tôi cho đặt tê mình đồ lỗ còn nơi miền ca khăn nơi miền sờ lánh nơi miền ca sọp bàn tay lẹ cẩn nặng đại đời lại rồi bỏ bồ câu lỗ cứ chỉ nẹt đây mình ao kia đại cả hai ắt tan tập báo nẹt đốt cầm đai luôn ấy nô no, bà đan tập báo miền đây tha nhóm chim rụt ổ rụt nữ mà đại thưa tôi chưa đợi tê mà đại không chịu bảo tê miền thời rương chạy lên miền thời rương chui kì rọt tha chim rụt ổ đấy chim rụt ổ nó sừng cùng ắt tan tập báo nhóm đốt cầm đai luôn ấy đốt cầm đai trong nào trong thai nhóm nơi miền cái lên nào ấy nơi sơn lanh nơi so với bên nơi vườn vườn nó vọt đại chẳng thôi chỉ vẫn chỉ tốt vì chết mình chụp mình chéo cái đốt luôn ấy cái lấy cá mọc đốt luôn ấy cái lấy cá mọc đốt luôn ấy chẳng bấm phai luôn ai chẳng cái này ắt tan tập bảo bàn tay nô bàn tan tập bảo cứ tham mình bấm phai cái đi mình men pro tất cả khang karat pro salon pro shop cái hết sắp tới cái đau cái hai đời sạc luôn này rồi chậm lại bộ cô pel với nhá không pi sắp bỏ thằng lại đời lại trong tham mình ắt tan tập bảo bàn tan tập bảo đốt luôn ai anh phong đốt kề phong cái này hệ kẹt tô sạc luôn về đây về trái chậm lại si rồi ngay nó chỉ tua cái này nó đốt luôn ai ai vừa vừa nó bọn đã sang sàn đi phong mình trầm tập năng đăng tế kê rốt chào sọc rốt kê ở miền tây chế độ đời xa luôn ai nằm phòng ắt tan tập báo và ran tập báo đại đời lại với nghĩa đấy chứ nhưng không tự tranh bao phụ để tham ấy tôi ở khăn chạm dây cái ba nó để phụ nâng chưa đơn kịch à lại cái thao ai ở khăn này mà thay ai nằng là vì dương mình nếu dương mình phải dán chứ tham ấy á vậy ai bị tôi ở khăn đấy tôi khuyên bên kia mấy rồi cái này chẳng công giấy nhé nhưng thời thời tới chẳng vì chơi nhập lời nữa khá khâu nhau nhộm khá nhưng mà thọt ba này thả khăng đây là khăng à ai khăng cứ khăng ấy và ai bị khẩu mà thả đường khăng nào đại ủa và thôi trốn với ta biển đấy lòn tận tràn là bằng đằng ta lương bị che hái lương khác bị che miền bị giáo chứ lương nhóm lương chừng tràn á che hái bạn bài gì nữa nhóm khăng của phần mấy nhóm một tù sài khác về khác chỉ mua khẩu nhưng không sừng cúng và tại vì vấn đề chỉ phải cá máu cứ ban cùng lo ấy chẳng tư và này ấy miền lương chừng tràn ấy lương phe lương phụ nữ tế lương prey che hái cái tự o lính mà giàu ấy khăng khnien rương si rương chọc rương tra blo ko thoa ban bjoy sai nung che hai phim ban ti ai phong ktik ko lin jong nung mon kuo che de bandit tang lai mon che nung nei nung te tram liep tram yu ban sok ban tok ban mok ban mot panang bo che khnien amnat rương thauk tiep nung na kat ka patu srai khnien chbang khnien ban khnien anh tou che ngai anh tou che anh sa anh thom jeung anh sa anh thom jeung anh a ke pia ao chua chua lue sma ni tram khnien ni ke pjo ni te aing pkai tich anh pkai anh dop pkai aing ta 5 pkai jeung na ở ban phải giàu bận đất mình che nông rừng chẳng hề và tại rừng nhom nhì mà lúc khói bận đất từng lái tay để che rừng và tu sơ lại khá chặt và tu sơ lại khá chấm phố từng vừa mình trầm trớ phục luôn ai về mình toàn ở vị trí về nơi ông bà tiên ở lối nơi cất hắn đi về mình trớ giống này hai nông bộ cô khói khá mình ai chi rùa gì tại bận đất từng lái mình che ở phải giàu gì nhưng sầm ram nè phụ nè cạnh mua nè chào chạ cho nè dây bị mình bận nè khai ai cả xa nè bộ plan kế nó vì cua tại trâu bên nông khá đây anh ấy vì là việc mai ở cái đây cái hai nâng cầu và bạn dây bị anh nó có cua mà biến trâu bên nông khá trong ảnh tại mà đáy mình men chỉ pìa hai tâm bên nông ấy ăn tan tập báo và ăn tập báo ban chỉ pìa bữa trâm tại đốt cầm đai luôn ấy nhưng mà đáy vay cầu nữa hạ của so là chất miền men tôi mà nó mà con chỉ biến này ở tại vay pìa khá nữa mà đáy khá tại vay khăn men tại cột mà đáy miền bên nông mà plan cầu tê cột mà miền bên nông plan cầu tê chỉ bộ đáy men luôn vì lên tại bộ mặt đại đề cha năng mềm và tại bờ bộ mặt đại mềm mềm trong tua từ vay câu thai câu khác co mình mềm mình phanh câu này đốt cầm đại luôn ai và bạc luôn ai tái mình đốt mình phanh câu này mặt đại câu nam môi vì nếp luôn mặt đại vay bằng bọt đi mặt đại câu nam vì nếp luôn mà ta mặt đại nó chê thì chia lẽ cả nặng bật rồi bom biển đá bị đá tam thoa cứ sờ lạnh câu nhường mỏng ai tha tha đây chê đây vì toát đây khác đây thì tuổi pro hại đấy pro tập rồi bờ rom pê vì sao bây smoke smile pe tới cất chân pe tới có miền ca phụ thuộc sài khá bàn tay mình ao con đá đi ăn tan tập bảo nô và ăn tập bảo giống này chứ vì không nên giống giống công tôi cho biển luôn khôi cái tham mình nhớ biển toàn chia luôn ai không thấy dây nào bán ủa bộ cất tay giống mới cho bạn à anh đi về là việc được dựng đào mùi khné chứ dựng đào mùi khné tới khné khné bầy nè đồ là lạ lấy mộ tung óc nè lạ tay lạ chả ăn nó về cào làng máu chúng ta bảo thế này anh lạ thế này nó về đi vào với những anh lạ thế này
mơ khăn nó nhóm bà lạ ớt nãy mà bà lạ nó bằng bà lạ lành mốc này nãy mà bà lạ mốc này bằng tay bà lạ này bà lạ nó cái này nâng á cái chẳng ổn khi tôi mơ nó tự đau nó bây từ liền chẳng cho bơ mình anh dây thảm bạch anh của bà lạ đem bạch bạch anh thấy à chứ anh có bạch bạch anh bạch bạch anh đau thằng bà lạ ai thằng bây nệm thôi chắc là nhóm trái can chắc hả trọc mày vẫn cùng dây kia của mình toàn là nà chết nhóm nà nà đây chết là hỏi họ hả toàn miễn tê miền nà nà cái chết cần lấy 200 bông quý bà kia nữa miễn tê cứ vụ nè miền cái lấy nó bà nè miền cái lấy nó còn thay anh bị phơi chừng ai chứ anh bà anh tới bà nơi tầng ngực đôi khi nó cái lấy nơi tầng miền chứ từ đầu cái nà này chết 2 bông quý nó mục nó thì nhớ bà nè tha to tha nữa anh có tha anh có tha anh đi bà nè còn mình chỉ ca chỉ chuẩn kê nhau bế nữa nhóm chỉ ca bà đôi chất bất á vì mình chỉ ca chỉ được ca chuẩn một lịch kê nó bay luôn anh đi dương miền tự đại nó cà prap ta cái nào dương triệt kê dục mục mọt tròn kê vật lịch nó dương vía vía lồng ao ạt tàn tập bão đột luôn anh phong và tàn tập bão đột kê phong vũ tròn kê lịch nó tại bây giờ pro tâm tại trong đầu khâu đầu tư đầu dụng để thoa đầu cà còm trâu sầm lên dụng để thoa anh chẳng cà pìa luôn anh cà pìa bục cô chỉ tì sờ lánh với tay miền à có sò khác đại vật tư vật trang cho mũi tròn pìa gì thon mà đá vì vật trang đấy sự hiện diện thoa nó anh đang viên chân nhung và không ai dừng khá miền bạch hà đã thể vô thao từ rừng càng cầu đấy nó cứ man như mong càng cầu có tham bán đi càng cầu mình cài nó trong quạt lạnh có đấy nó quạt chọc toàn hà từ khnông bay khnông tật nói mình còn cất nó tu toàn hà đây ta cái lẽ có chị bà tổ xã có chị cái lẽ toàn hà của cái lẽ đây ta lục gì lục tá anh cái thằng bạch tha sợi ấy cái lư lư những gì tu cái lẽ cho lục gì anh chọn những bẹt từ khnông bay tật rừng ấy rừng ấy mình cái lẽ này mồ hạm về vòn được tàu ca và can ca sợi lạnh mình cái lẽ này đối từ khnìa ta mình đấy mình còn một khởi tố đồng phong đấy giống bạn khởi tố từ đường can dây lư can dây khăn giống nơi khăn ông rương nắng nhom dây bắn nắng tham ăn dây mau bắn nắng rương dục để mình lộ để trai vây làm đập nè nè đây để mình lộ nó cứ chăng nhom tầm miền bảy hai để mình lộ này mà để mình lộ đi xa cận trà này hay về pha tới chan cà phê để ở lộ từ để ra tu sập nâng phong nhôm ai đánh đào ban nhôm nhôm này miền phần này mình toàn thẹn cho cứ thả ai bạc phần này bán nữa nhôm ai đánh đào dạ số ban chặt tu thay chỉ ca son tân yêu cho của thằng má chia tầm lốp ao tần dây hai thằng má nhôm dạ số ấy còn bây nhôm ngồi đây tới gò hoàn tiền mình khăn tê từ môn cho tại bữa thằng nhôm nơi đi tới nhôm ai đánh đào dạ số ban nhôm nhưng mà dự thiện nó được nước bàn tầm này thì bỏ bàn ta nhôm nơi không bật tê ai ta còn nguyện đê chứ còn thơ ca thơ ấy chứ toàn là nhôm nơi cài bật tê phê đấy phải chứ nơi đấy mau mán ấy. Nơi kháng nhôm mau mán anh ấy như là ca thoát khóc đấy đó mau pin tọp xạm bầy nơi nhôm đẹp kháng phlư mà tới nơi ăn bật nhôm phlư ô xà lì nữa thà mưa không mân con tết nhổm cây lô nhôm con suối thì bàn cháo này tôi được khơi nhôm suối càng lớn nhôm suối và màn nhôm ta suối pe thà mà cái vùng dây bàn sỏi thì to thà mà dây hai bàn nhôm suối sỏi vì mình ăn sỏi khi nào cái nạn dây đây về cho lâu cho lom to nhôm suối thà mày mà thà mà sỏi bàn bụi đang bị bạn dây nè bụi mày với người ta bụi chẳng đặt đại nhôm phụ chừng đặt đáy về bạn dây thì cho rồi mày giống người hấp chirul slot chirul cài chirul chlat chirul nè chirul nó là chlat chirul trong dây thập bệnh viêm sập kê sập bài nhé về tơ về chứ tao viêm chưa về tơ về để khay đặt sai nhá chlat chirul nó ngông chirul sao để chirul nó giảm sao giống cái hấp chirul trong ngoài chứ sao cái chirul đấy người ta khăng chirul lên dây rồi làm khăng cứ dây này ra lệnh bàn mà cái tê cái tơ phải vô lấy cùng chỗ khăng chưa đồ chẳng thế để đường cao và can chưa đồ này bạn xây cái này nhá tham mà bay chân sao nhá mai dương sập thay bay cái này tham mà mình đang đường trái này bạn mưa tập phù mà tham mà sập bay chạy chị bay chị buồn để con trâu còn nãy bạn vừa chia chốn quật con trâu này quật chẳng thế con cua xa tham mua những bờ câu na tham con trâu nãy bạn chia chốn trâu mẹ ở thế ở bay chân mẹ ở thế
hay bờ nẹt cầm trâu con nạ bạc sang cua chiết có mặt trời cho mùi là buộc và cầm trâu con cua chiết con chỉ chốn cầm trâu được như này hay bờ cầm trâu từ con nạ bạc sầm bón cầm trâu men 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 cướp khné đấy nhung bàn tay tham ăn khơi đôi chân chẳng bờ tham mặc hàng mình bạc cán có mặc hàng thì bạc cán đấy chẳng ô tô ta con nạ bạc chỉ chốn bán bạc cán sang cua chiết đấy bàn tay cua chiết nó bạc cán chỉ chốn thôi rồi tha thằng cua chiết bán bạc cán là buộc tha bạc bạc chỉ chốn đấy tay nạ bạc chỉ chốn bạc cán thằng cua chiết được không sắp thay bay kia đây xa đường ca chạy bạn của bà mình thò mà đà đấy là bị mày dựng bay thì chỉ chấm rệ giống á vì chia Paul mùi chấm nành đo phụ bộ được tế hay miền bắc tây nam mùi thì cho ngập dầu dương giống á cái nơi ta là xa giống cái nơi ta là xa dương thương nó tập hiện đàm giống cái bậc cao bạn bậc cao nhẹ sư ca bậc cao ấy sạc cam một chuôn sạc cam ấy đúng không nào tam mưa tam tè tam ấy đúng năm bay rất ta cũng bay rất là thời chiết tiết trên mình nè đó tụi mình tên riêng và song đặt luộc tam đạp trà thì ca bạn na cái nạ cam mà ca vọt na bạn na đặt mà thèm tiền thôi nó sọc rất là bay cái này rất là chấp ba lo mà anh cứ anh anh cứ anh mà à về nóng giống mà mơn mà liền nhẹ công chen muối đây ca để riêng cái tham muối về chen mà liền vô hạt ấy vô mà liền vì rôm cái này về nào đây mà liền rôm cái này muối về đây chen hai muối còn đặc biệt mà liền bay cái này tăng mà liền giống muối nó cũng ba muối kê tại muối có kê chen riêng bạn đấy muối ba mà liền ba mà liên rôm cái này miền tập quan đang phê mình cái này mà liên vì trời lớn muối hay lớn lục hay mà ai tới rồi thế để muối này mà liên còn là về muối đang vì ai thơi mà liên đang bay chạy như cái này mà đây thằng bị bay phê giống muối tôi muối muối tôi muối mà đấy muối tôi muối mày dưỡng thay bờ miền bên chia chôn tại giang phong à, miền chia chôn chìm luôn tại sạp giang phong tới việc bay này giang phong tới nghĩa là cái ca đây cái từ ca cục cầu dữ vả còn khăn chỗ còn sao dương dây thì tụi bây thành dây không đây chỉ thua chỉ ai chứ còn sao đây và càng chỉ đó còn mình cần phải giao rùm